Enak gak ya? Enak. No, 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 no. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, halo guys, kembali lagi bersama kita Komedi Kucur Betawi. Sekarang kita ngupload lagi video terbaru kita yang apa aja kita nih? Udah lama kita kan nggak bikin nih, kita bikin yang baru nih. Ya, sekarang kita kontennya kita apa? Ngeprank. Ngeprank. Ada teman kita yang satu kita ngeprank ya. Dia pemain juga, pemain Kucur Betawi juga. Yang udah lama udah gak asing pokoknya itu mukanya ya. Ya pokoknya ya ikon di Kucur Komedi ya Betawi. di ini ikonnya ya. Ya, pokoknya kalau dia ini orangnya kalau diajak itu susah banget. Salah mulu. Betul nggak? Betul. Salah. Ya, Leo. Betul. Ya. Ya. Tapi dia ada kelebihannya. Apa tuh? Ya kita mau ngomelin Iya. kayak kita mau apain orang diem aja. Ya diem aja dah. Nggak, Bukan berarti sabar, bukan ya. Emang orang begitu. Kalau dibilang pulang sih enggak. Iya. Cuman rada-rada. Oke guys, ya, kali ini kita akan bikin konten ngeprank teman kita. Orangnya kita lihat aja ya. Kejutan buat kita. Ya. Nih. Ya kita kasih snack ya. Ini dari bahannya dari styrofoam. Nggak bahaya kok, tenang. Nggak bahaya sih. Ntar juga dia ngerasain sendiri. Ngerasain dia. Dia buang ntar paling. Ya, jangan kan styrofoam, batu di kotak sama dia. Tuh, guys. Bentuknya kayak kerupuk ini. Kerupuk apa sih itu namanya? Ya kerupuk yang putih itu yang kerupuk. Kerupuk putih emang ah. Yang kerupuk ini. Apa sih putih? Kerupuk ikan, kerupuk ikan. Ikan ya. Ini bentuknya dia begini ya. Orang itu kan biasanya bulat-bulat tuh ya, di warung. Oke, ya kita lanjutin ya. Kita pengen tahu reaksinya dia kayak apa sih gitu kan. Tadi kita bilang dia mau dibikinin nggak marah ya kan? Marah. Siapa Marah tahu aja. kalau kita ini dia marah. Marah. Gue pengen lihat marahnya kayak apa dia. Belum lihat kan marahnya dia. Kita lihat. Cekidot. Oh berarti gua panggil dulu nih ya, gua samper dulu ya. Oke. Lu tunggu sini. Sip. Eh ini masukin dulu nih, masukin dulu. Oh iya. Umpetin, umpetin. Oke. Sip. Kita ubaranin ya. Oke guys, sekarang kita tunggu Pak kita pegang Maiko. Oke. Oke yuk. Oke, tinggal tunggu sebentar lagi. Oke, sebentar lagi. A few moments later. Lampunya ya. Assalamualaikum. Aduh, ya aduh. Salah. Nih, mana nih? Nih guys, Duduk, duduk, duduk. Ini ah. Ya, ini mana? Lama banget. Tutup warung dulu kan dia jaga warung. Orang oh jaga warung. Bawaan aja warung ya. Ini bukan jadi jaga makan. Eh, buset. Eh, buset. Makan. Ini Iya. Orang di tukang kuburan sih. Warung. Kemana? Udah makan. Warung udah ditutup. Udah. Ini main nggak apa-apa, ini main nggak apa-apa. Apa? Ini enggak? Enggak. Enggak, ntar disamperin lagi. Enggak. Enggak. Nggak, malu nggak nyariin. Nyari enggak. Enggak. Terus dikasih alat pelacak sih ya. Udah dilacak jadi. GPS, GPS Tapi ya. ya, jadi yang mamanya ntar kalau dia main ke sini iya. Oh, main. Jauh rumah. Enggak. Enggak. Belum. Apa? Kopi. Oh, ngopi. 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 Ya, Ayo, boleh, ngopi yuk. ngopi. Ngopi. Tunggu dulu gua itu dulu. Ya. Dia mah kalau ngopi enggak gitu. Ngapain? Diuntut. Eh. Bagaimana bunyinya? Pipi. Iya. Ayo ngopi dulu. Iya. Lagi nyantai aja yuk. Nyantai tadi sendirian. Lagi pre ini, pre, pre. Udah makan? Ya, Udah mandi? belum. Nih. Makan udah, Makan udah mandi belum ini dia. Kopinya jorok lu. Tuh, oke. Mandi. Mandi belum? Makan udah? Udah. Cakep. Tuh, nih kuenya nih, tuh. Oh, iya. Iya, tuh gue. Sagon, Garing-garing. Santai, sagon. Ya. Sagon. Bogor ini makan. Jauh, Jajarinnya? Jauh belinya nih. Jajarin boleh nggak? Boleh, jauh. Boleh. Jauh tuh. Waduh kan? Wih. Enak deh, enak deh. Oh, jauh gua belinya. Mana belinya? Jauh pokoknya udah naik kapal. Enak deh. No. Apa nih? Lah, ini apaan itu? Lah, busa ini. Kerupuk. Busa. Gua mau kena air. Lontong. Itu iya. Gitu kalau kena air. Mantap itu. Coba lagi deh, coba. Lagi. Rasanya rasa styrofoam. Marah dong, marah, marah. Marah, omelin. Wah, Marah, marah. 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 Marah kayak ini ya. Kayak rumah berak. Marah jangan ketawa, marah yang sangar begini nih. Apa ini lu? Tuh begitu ngotot. Kayak mata genit. Kayak cacing aja. Tawa, tawa begini tawa. Tahu begini. Iya. Mingkem, mingkem. Bisa. Oh, begitu. Sedih. Sedih, sedih, sedih. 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 Muka datar aja kan, muka datar. Getol. Marah nggak ini? Marah nggak? Marah? Nggak? Oh, ya udah tenang aman dah. Maafin ya. Iya. Ya. Aman ya? Ya. Anda kena? Prank. Selamat, selamat. Selamat, Sudah selamat. hadiahnya ambil di. Oh, enggak. Ya kita temen udah lama sih ya. Jadi lu nggak marah ya. Kalau orang lain, Oh, begitu. Berani emang. Berani. Kata kemarin dia bilang tujuh orang nggak lari kok. Kagak lari. Nggak lari gua. Dia satu. Lawannya tujuh orang. Tujuh orang. Lari gua. Nggak Nggak lari. Jorok kayak injek. Orang bangun pukul bangun pukul. Bagaimana lari? Parah biasa ya. Tapi harus bisa. Iya. Tapi dia gue dulu ganteng gue kok. Oh, tadi sebelum diinjek begitu semuanya beda. Ganteng. Sarukan nggak lewat. Oh, lewat. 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 Punya Amerika nggak lewat. Lewat kemana ya? Ya kagak lewat tuh di sini jorok. Nah, ini malah manusia lagi. Makanannya. Tahu. Lo, tahu mana lagi? Makanan lo apa? Kalau malam Jumat, katanya gua ini suka dibakarin menyan sama malu. Melati. Menyan. Mau mati. Ini kalau makan ini ketelan, kalau mati ini gimana nih? Kalau mati. Kalau mati, kalau laki kan panggilnya ya almarhum ya? Almarhum, kalau Iya. laki. Kalau perempuan, Almarhumah. Kalau dia ini, Almunium. Nah, timbang yang boleh kubur ya. Iya. Kayak besi. Besi. Pas. Ada apa mukanya lo? Kayak robot. Robot, Gede, gede. Robot Iron bukan? Gini. Ada air. Gede, gede. Kalau kasihan sih. Apaan? Ya, ini langka, manusia langka ini. 1001 di dunia. Berarti langit kemarin udah ada. Lah, Iya. tua banget berarti dia. Langit yang di atas tuh. Bukan. Apa? Langit lambu. Oh, lampu itu ya. Iya. Gue pikir langit di atas itu langit-langit itu mah. Ngopi dong, ngopi, ngopi. Beneran ini, beneran. Beneran ini. Bukan ekor bilang, bukan. Itu sampai gemeteran begini. Nah, berseduh. Sebelum seduh tuh. Siapa tuh dia yang begitu. Itu masih ada ya? Ini bibir lu jadi begitu. Priwitin, priwitin. No, cakep no. Kayak burung, kayak burung. Agak dikepekin. Ada. Ini orang Medan masuk aja ya. Lah, milih, ini milih. Milih. Tahu orang jelek mana yang cakep. Ya. Iya. Yang jelek mau kagak? Mau. Hidup ya, hidup ya. Cakep mau? Mau. Ambil kaca yang gede ya. Ambil aja. Duit banyak duit. Hah? Duit banyak. Alhamdulillah. Tuh. Pengen cewek cakep. Muka pas-pasan. Duit kagak gablek. Ya. Bisa bila jalan bisa. Gimana nih? Gimana ya? Dia gua udah ke makan. Keracunan ya. Keracunan, keracunan, keracunan. Ini berapa ini? Ini berapa ini? Berapa ini? 5. Benar, benar, benar. Mau, ini berapa? Mau kemana nih kita? Kita. Hah? Mau kemana? Udah lanjut aja ah. Mau kemana-mana aja kepo banget lo. Lah tujuannya? Tujuan mah terserah gua mau kemana kek, lu gua bayar, lu lanjut aja. Oh, berarti sesuka kaki saya nih ya kemana aja? Iya udah. Ya udah. Bayar lo. Oke dah. Nih ada gua juga turun aja nih. Wah, santai aja sih udah pengalaman saya mah. 10. Pengalaman kerja. Ah, Kerja. ngenjut ini beca. Makanya hati-hati. Ini kalau tukang beca kalau turun seneng banget ya. Lah, emang apa? Lah grojogan, Oh iya, oh kagak usah ngenjot. Kagak turunan, turunan miskin mau. Ya, jangan apa. Udah seneng udah tukang beca mah kalau udah turunan seneng banget dia. Iya. Ya, begitu. Begitu. Ini ngomong-ngomong saya pakai argo ini, Bang. Becanya. Ah? Pakai argo. Kayak taksi Grab. Lah, emang dia doang bisa. Saya juga bisa. Perasaan gua pesan kagak pakai aplikasi. Lah, kita memang begitu. Tuh, saya per 100 meter 10.000. Buset deh. Iya aku kagak pergi haji. Oh, jadi kang beca naik haji. Bubur. Bubur udah basi. Gue kan baru denger naik beca pergi haji. Aja gue naik beca naik haji naik kebo. Dan ah, udah ada hitungin sama orang. Iya, santai aja yang usah ngebut-ngebut. Kalau bisa tidur berhenti, kalau ada posisi tidur. Lah, emang apa? Lah orang dilindes. Lah iya, dia ngapa tidur di jalanan ya? Nah, ini posisi tidur, kalau posisi bangun orang tilang lu. Iya. Mana surat-surat kagak ada ini. Beca ada surat-suratnya. Gua gak ada ini ya. Ini kepelanan apa kekencangan ini saya ngenjut? Berasa dia orang. Tuh, samping lihat dong, kanan kiri itu pemandangan bagus banget itu. Oh iya. Ini di daerah mana ini? Kota ini. Kota. Iya. Pluit, Pluit. Pliut. Salah. Ntar kira-kira ini ya, jembatan Bengu. Jembatan apa? Bengu, orang yang Ancol. Oh, itu mah jembatan busuk. Ya Bengu, busuk kan bau. Oh, yang di Jakarta Melar. Melar mana sih? Oh, yang di kota. Kota mana gua denger kalau gua Jakarta Melar? Habis apaan emang? Jakarta Per. Lah, emang per ditarik kagak melar. Lah, mulu lah. Aduh, jantuk, jantuk. Jadi kita ngikutin jembatan hijau ya. Jembatan hijau, jembatan merah. Iya kan hijau juga, itu yang hijau. Lah hijau juga merah, kunyuk. Ya, ya. Ntar bikin gua di anu ya, di Kentut Kendor. Kentut kendor. Lah itu yang depannya kereta pada berhenti. Ah, Di mana ada kentut kendor sih? Lah itu beos kota. Kan ada kentut kendor itu kalau kereta pada berhenti. Oh, itu mah pos. Nah, emang lu kalau kentut, kalau bunyi gitu gimana? Iya, Pos kan? iya, ampos itu Nah, mah. itu kan, ini namanya itu kentut kendor. Oh, yang di rumah kereta ya? Rumah kereta mana sih lagi? Nah, itu yang kalau ada kereta berhenti, Di pos. Stasiun. Ya, itu emang rumah dia itu mah. Lah, iya, rumah kereta emang rumah lu apa? Rumah dia kita tanya lu. Nih, gue nanya sama lu pada nih ya. Ya. Boleh. Nih, Pak. Kenapa pisang ini disebut pisang tanduk? Karena mirip tanduk. Nah, Gue tau nih. Ini pisang percis kayak tanduk. salah. Apa dong habisnya? Lu tahu? Karena pisang ini sama kayak tanduk bentuknya. Nah, tadi kan jawaban gua begitu. Percis sama mirip beda. Oh. Belum tentu sama. Sama percis sama tanduk. Iya. Percis sama-sama kan beda. Bagaimana kalau lu berantem sama gua? Ayo. Lu tau nggak? Ah, Apa mau nanya itu? nih. Kenapa dia ngeselin? Emang dari lahir kayaknya ini dinyeselin ini dia ini. Emang ya salah satu, ada satu lagi. Apa Anda? Karena di palanya dia nih ada tanduk.